Jest... Jest bardzo utalentowany, więc mam nadzieję, że da z siebie wszystko. Carlo, you ready? Good luck, bro. Judges ready? DJ, can you check the music? It's only check, okay? Start muzykę. Jo, ready? Dobra, słuchajcie, wystartujemy go na 3, 2, 1, okej? Na 3, na 2, na 1! Go! Five, four, three, two, one, time! Well done!